Aujourd'hui, on va faire 2 recettes à base de plantes comestibles qu'on trouve dans mon jardin. Si on veut limiter les importations et la dépendance par rapport à l'extérieur, il faut vraiment privilégier les légumes de saison. Donc on essaye de planter beaucoup de variétés qui sont adaptées au pays. Consommer des produits locaux a tout un avantage nutritionnel pour toute la population calédonienne. Et à nous à faire la promotion et à nous à expliquer un petit peu comment préparer le plus rapidement possible ces fêtes parce que c'est facile à les préparer. Je pense que c'est l'avenir de la production des légumes en Calédonie, ce type de feuilles. Il n'y a que des avantages, c'est du gagnant-gagnant.